اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Аллагьу Тааланы къудраты. Гьали гелейик, анасы гечинген. Атасы къайда гечинген эди? Мадинагъа барып, Мадинада гечинген эди. Макканы да, Мадинаны да арасында 500 километр бар. Макканы да, Мадинаны да арасында. Пайхаммарны атасыны ана якъдан къардашлары бары да Мадинада тура эди. Гьасили, анасыны юрегине тюше, как гьар, нечик айта, шюкюр этеген эрине, намуслу къатынгиши. Оьзюню шо 5 йыл битген уланын алып, атасына зияратгъа барма сюе, къабургъа. Уланыма гёрсетейим атасыны къабурун деп. Къара гьали, яш буса да, атасыны оьлген ерин гёрсюн деп. О дагъы да атасыны къардашларын, ана якъдан оланы да танысын деп. Анасы да жагьил адам болгъан, атасы да жагьил адам болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Атасы да 25 йыл булан улан болгъан. Анасы 18 йыл булан болгъан эрге баргъан заманда. Дагъы булар экиси де гечинген. Но булар гечинмеклиги аврувдан болмагъан. Бачы осаллыгъындан болмагъан. Аллагьу Таала шулай оьзлерден болагъан зат болду, пайхаммар тувду. Пайхаммар, алдынгъы китапларда эсгерилген, пайхаммар етим яш болажакъ деп. Огъар гёре бу болмаса кюй ёкъ бар зат. Атасы да гечинмесе кюй ёкъ. Анасы да гечинмесе кюй ёкъ. Баягъы анасы булан чыгъа ёлгъа, оьзлери булан баягъы Умму Айман деген къатынгиши бар чы, биринчи къолгъа алгъан. Буланы атасындан къалгъан рабина болгъан о, Умму Айман. Атасындан къалгъан рабина болгъан. Уьчюсю де ёлгъа чыгъа, Мадинагъа барайыкъ деп. Барып, ёлда анасы айта пайхаммаргъа: «Муна атангны къабуру», — дей. Да атасыны къабуруну гёрсетген, яш буса да гёресен. Сонг 5 йыл бола. 5 йыл болгъан яшына къара, ким эте? 5 йыл болгъан буса да, неге яшны эсинде къала бар зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бар зат эсинде. Гьали уллу болгъанда хабарлай болгъан. Мен шу ерде тёшюм яргъан эди. Шу ерде, шу сувну къырыйында, шу ерде атамны оьлген къабуру бар деп, уллу болгъанда да айта болгъан. 5 йыл болгъанны эсинде сакълай. Гьатта анасыныкин де гёрсетейим. Дагъы агъаларына да арив къонакълай айланып, барына да къайтып урунгъан заманда, бир 150 километр Мадинадан оьтюп, Маккагъа къайтып барагъанда, Абва деген ерде, шо ерде анасыны аврув геле, анасына да. Анасы да биле гьали шо аврувдан эсе, улан, мен гетежек ошайман деп, Умму Аймангъа да айта. О ерде Мугьаммадгъа къарап, назмулар да айта. Улан, мен билемен, сени гележегинг бар улансан. Мен гёрген тюшлер герти буса деп, ол сен баракатлы улансан деп, Мугьаммадгъа айта, къайда болсанг да, эргиши болуп тур деп. Шо анасы, гёресен, 5 йыл болгъан яшгъа васият эте туруп, да бу Мугьаммад не англасын? Билем, бу анасы оьлмей. Шолай анасы жан бере деп айта шонда. Яп-янгыз пустыняда. Гёресен, атасы да оьлген эди Мадинада, гьали ёлда къайтарып оьлдю анасы да, 6 йыл болгъан, 6 йыл да битмеген яшында. Бир уллу аламат йимик деп айта бу да, экиси де, атасы да, анасы да онда оьлмеклиги. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан къувалагъан заманда Мадинадагъылар Пайхаммарны арив ювукъ этип, ис этип алды чы. Бир аламат йимик дей, атасы да, анасы да шонда Пайхаммарны арив къаршылагъанда йимик. Атасы да, анасы да онда эди чи. Маккадагъылар инжитген заманда атасы да, анасы да арив шулай къаршылай деп айта. Оьзю де Мадинада гёмюлдю. Оьзю де Мадинада гёмюлдю. Атасы да бар онда, анасы да бар. Гьасили, шо ерде Умму Айман айтды дей бугъар, Мугьаммадгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, дагъы бола туруп мундай анасы жан бергенни гёрмесин деп, о якъгъа алдына зат этип, гёз алдына гёрюнмесин деп турдум деймен болгъанча. Гьа, кёмек этейли магъа, къазайыкъ шунда бир зат къазма тарыкъ деп, бир нече гюнлер къалдыкъ дей шонда къаза туруп. Рагьатмы дагъы къатынгишиге онда къазмагъа? Лопаткалар алып айланмай эди олар. Нече гюнлер къалдыкъ дей шо ерде къаза туруп анасына къабур дей. Баягъы сонг анасын шонда экибиз де бирче гёмдюк дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам о ерде англамай эди оьлгенлигин зат ончагъа. Артда гетме айланаман дей, анам бар чы мунда, анам деп бир уьюне гирген зат дей. Айлангъанда къабургъа чабып, къабурну къучакълай дей. Къайта, я гетмесек болмай, бармасакъ болмай деп. Гьасили, Гьали шу къолун тартып, мисал, иште белсенип, къарышып, юр, гьали гетмесек болмай, мунда ананг гелмей, мунда къала деп. Шолай Мугьаммадны алып ёл чыкъды дальше яп-янгыз. Гьали анда къалды 350 километр бар Маккагъа. Сонг бардым дей, биринчилей къайда барасан бу? Аминатны уьюне бармагъа, Аминат да ёкъ, етим къалды. Бара агъасыны уьюне, уллу атасыны уьюне, Абдулмутталипге. Абдулмутталипге барып, данг этгенде эшикге чыгъып къарай Абдулмутталип. Къараса, Мугьаммат да бар, Гьалимат аты, Умму Айман да бар. Ва анасы къайда муну деп сорай. Валлагь, анасы ёлда гечинди дей. Телефонлар ёкъ чу, заранее билдирме. Бу ерде Абдулмутталипни къыйыны бирден-бир дагъы да бек къыйнала Абдулмутталип. Къыйналып, бек языгъы да чыгъып, оьзю сакълай Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны оьзюню янына алып, арив кюйде. Шу Умму Айман да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны янындан таймагъан деп айта. Уллу 40 йыл битгинчеге шу ана йимик, шу ананы орнунда туруп тургъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гечинген сонг, гечинген о да. Шу Умму Айман деген къатынгиши, Аллагьу Таала ону да сыйлагъан, огъар да, ондан да Усама деген асгьаба тувгъан, бек жагьил яш болгъан, 17 йыл болгъан. Яхшы авлетлер берген огъар Аллагьу Таала. Яхшы эр насип этген. Озокъда, яхшы адамгъа къуллукъ этген адам оьзю де бошуна къалмас деп айта. Шолай болгъан, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны анасы да гечинип, уллу атасы сакълагъан. 2 йыл уллу атасы сакълагъан. Гёресен, бир ерден бир ер етим, етим, етим бола туруп, уллу атасы да 2 йыл сакълап, о да гечинген. Уллу атасы бек абур эте болгъан ва бек абурлу адам болгъан деп эсгердик чи биз алдагъы дарсда. Каабаны къырыйында бир олтурагъан ери болгъан Абдулмутталипни. Шо олтурагъан ерде не оьзюню уланлары да, не оьзю йимик башгъа абурлу адамлар бар буса, бири де шо Абдулмутталипни янына гелип олтурмай болгъан шо матрасында. Абур этип. А Пайхаммар алейгьиссалату вассалам олтура болгъан гелип къырыйына. Шонда Пайхаммар алейгьиссалам къырыйына олтурса, баягъы агъалары, бакъ, яш бу, 8 йыл болгъан яш. Адам не, биз эсгердик чи, абурлу, гьайбатлы адам эди. Ону янына не эте деп алып, тартып тайдыра эди. Бек ошатмай эди Абдулмутталип уллу атасы. Къоюгъуз, муну гележеги бар бу яшымны деп. Къоюгъуз мени яшымны деп, аркъасындан сыйпап, оьзюню янына сакълай эди. Гьатта бир къуллукъгъа йиберип къойса Пайхаммарны Абдулмутталип, юреги ял болмай болгъан, шо геле алмай туруп. Шо юреги чыгъып, уже айланагъан болгъан. Къайда шо гелмеди, не этди, не болду деп, артына йиберип, тез санындан айырмай, шолай арив сакълагъан 2 йыл. Сонг 2 йылдан гечинген уллу атасы да, янгы уьйренип, бирине уьйренип тура буса, бири гете. Бирине уьйренип тура буса, бири. Ахырда Абдулмутталип оьзюню уланларындан бирисине васият эте: «Гьали мен де гетемен». Муна гьана Абу Талипге васият эте сакъламагъа Пайхаммарны. Абу Талип болгъан Пайхаммарны атасыны родной къардаш. Яни арапланы кёп къатынлары, тюрлю-тюрлю къатынлардан болгъан чы да уланлары. А Абдуллагьны родной къардашы болгъан Абу Талип. Сонг Абу Талип де шолай арив сакълагъан. Абу Талипни хабарына гелсек, Абу Талип радияллагьу ангьу, кёп яшлары болгъан Абу Талипни. Шо Гьалимат Саъдия нечик ярлы яшай эди. Абу Талип де айта: «Валлагь, шу Мугьамматны алгъанына ожакъгъа бир берекет гелме башлай. Биз айрыча ашай бусакъ, — дей, — яни Мугьаммат къошулмай айрыча ашап къойсакъ, ашагъан затыбыз етишмей эди, — дей. — Тоймай ач къала къала эдик, — дей. — Бизин арабызда Мугьаммат болса, — дей, — ашап, барыбыз да тойма да тоюп, артыкъ да къала эди». Дагъы Абу Талип Пайхаммар алайгьиссаламны айтды чы онда алда дарсда. Яшларда бар хасият ёкъ эди. Аш салынса, гьали шо 8 йыл битген яш, бирисилери ашгъа бары да чаба буса, шо парахат геле эди. Аллагь буюргъаны магъа болур деп, парахат геле эди. О саялы деп айта, биз яшлар алгъасап чабагъангъа, Пайхаммарны пайын бир-бирде тайдырып къоя эдик, дей. Шунчагъа да оьзюнден гьар заман къалмай къала чы да, гьар заман муну айтды чы, о болмаса, бите къала эди ашыбыз. Ва о гелгинче аш бите къала. О саялы тайдырып къоя эдим, дей. О да гелмей алгъасап, гелди. О саялы огъар бир-бирде тайдырып къоягъан кюйюм бола эди. Шунчагъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшдан берли таза кюйде оьсюп, таза асил къылыкъ булан гелген. Дагъы бармы гьали шунда? Абу Талип, Али асгьабаны атасы. Шолай, Мадина шагьар, Мадина шагьар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны пашманлыкълар гёрген ери де дюр. Пашманлыкълар гёрген, эки де атасы да гечинип, анасы да гечинип. Шолай шатлыкъ гёрген ерлери де дюр. Маккадагъылар къувалагъан заманда Мадинада шатлыкъ гёрген ерлер. Вакъти арапларда артда болгъан, бизин суннатда гелген затлар чы да. Гёресен де, бу 18 йыл булан къыз, 19 йыл да болмайгъан, нечик, къайдан къайда, 500 километрге гьалиги къатынлар барар эдими, эрини къабуруна барайыкъ деп. Балики, барагъан да болур эдир, но кёп аз болур эдир. Оьлген буса оьлдю дагъы, не этейик, башгъасына барарбыз деп. Бек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасын бек сююп, сюе болгъан анасы Амина. Неге, айтма да айтды чы назмуда, гечинген заманда: «Эй Абдуллагь, сени йимик уланланы Маккада къоймады», — дей, бу къалмады деп айта болгъан. Шончакъы да эрине шулай эдинг, асил къылыкълы эдинг, олай эдинг, булай эдинг деп, ону айтып, гьар затларына айтгъан бек арив назмулары да бар. 10 гюн тюгюл эсе яшамагъан бирче. Гьали онда эки адам гелди, акъ халатлары булан деген эди чи. Гьали бир хабарда эсгермей барын олар. Ким бар болгъан эди деп башгъа ерде эсгерген заманда, энди Пайхаммар алайгьиссаламгъа сорай чы нечик. Бири Жабрайыл болгъан, алайгьиссалату вассалам, бириси Микаил болгъан. Да. Да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю хабарлагъан ери де бар ону. Эки керен, эки керен ярылгъан. Муна оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлагъан ери бар эди. Ва алайкум ассалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Хош гелдигиз, яхшымы? Бу сугьбат Аллагь учун. Аллагь учун жыйылабыз, хабарламагъа шулай. Жумада бир гюн жыйылабыз Аллагь учун. Ёкъ эди чи дагъы гьали болгъунча. Гьали бола бир башланы, болгъан бир ай. Бир айдан бола да дёрт дарс болгъан. Бир айдан бир жумада болгъан. Бу къатынгъа сююнч айтды. Гьажакъай ким эди? Гьажакъай ону Абужан. Не сююнч айтасан деп айтды дей къатын. Эки къумукъдан сёйлединг деп айтды. Муну ичинде. Шу къумукъ авур эди, шу баягъы къумукъ. Гьали сююнч айтса, гьали аз. Машаллагь. Яхшылыкъгъа да, яманлыкъгъа шолай жыйып, этип бола эди. Гьай, яманлар ёкъ, я къумукълар. Яхшы, яхшы да, бунда шолай этип, яхшы. Алгьамдулиллагь. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь учун болсун. Гьали мунда эсгерди чи, гьали Пайхаммарны агъасы бусурман болмагъан, Абу Талиб. Дагъы о бусурман болмакълыгъыны, болмай къалмакълыгъыны да не маънасы бар деп ойлашсанг гьар ягъындан. Эгер Пайхаммарны агъасы Абу Талиб сакълагъан, уллу болгъунча сакълады чы да, бирче турду, уллу болгъонда да бирче турду. О бусурман болгъан буса, айтар эди, агъасы булан экиси де бир болуп, Абдулмуталибни абуру бар чы алдынгъы, абурун восстановить этме сюе булар деп айтажакъ эди халкъ. Англаймысыз? Абур сыйлан, гьали бу етим яш абур гёрмеди чи бу. 8 йыл битгенден сонг Абдулмуталиб тайып гетди, Абу Талиб де ярылды. Абдулмуталиб вакъти властьда къалмады. Нечик бола, гьали бир байлыкъны гёрген яш даим шо байлыкъгъа стремиться этип тура. Атасы гьаким болгъан, шо гьаким болма сюе. Простой яшап юрюйген адам мунча уллу затланы ойлашмай къоя. Уже этгин деп айтып болмай бирев де. Гьатта малгъа тамагьлыкъ чыгъарып, эркинликни гёрмеген яш вакътисинде де биле, байлыкъны гёрмеген. Олар да бары да Аллагьу Таала онгара адамлар сёйлемесин, акъчаны артындан айлана деп. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетеген заманда да бир зат да къоймагъан чы оьзюнден сонг. Бир зат да къоймагъан. Эгер кёп зат къоюп гетген буса, жыйып, уллу уьйлер, ондан бавлар, дачалар. Цели Мугьаммадны дачалар жыймакъ, яшларына, къатынларына яшав обеспечить этмек деп айтажакъ эди. Бир зат да къоймай гетди. Неге? Шо затда, шо якъдан да бегите таза Пайхаммар Аллагь учун гелген экен. Агьлюлерини яшлары, бу затда бусурманлар, Аллагьу Таала ярлы къойма. Гьалимат да ичирген, Умму Айман да ичирген, Сувайбат да ичирген. Аллагь бир кюн яшыртгъан. Не зат? Гьа, гьали Абу Талип яшыртгъан бусурман болуп боламы десе, бола. Гьали къара, бек арив зат айтдынг. Гьали биревлер бола, Абу Талип жагьаннамда, Пайхаммарны анасы жагьаннамда деп бар чы. Я, неужели дей, оьзюгюз ойлашып къарагъыз дей. Аллагьу Таала онча аламатлар гёрсетген анасына, нурлар чыгъып. Бу анасы айта, мени яшымны гележеги бар деп. Нурлар гёрдюм дей тюгюл. Шо къатын шо уже жагьаннамгъа баражакъ. Сагъа айтгъанмы дей, жагьаннамгъа бара деп айтмагъан чы. Бу Аллагьны иши, биз умут этебиз, о женнетге барар деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арабызда болгъан буса, гьава, сени ананг жагьаннамгъа бара деп айтсанг, шону сююндюреми дей пайхаммарны дей. Пайхаммарны къыйналагъан затын дей, пайхаммар ачувланагъан затын дей. Неге айтасан дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллу болгъан заманда, 50 йыл битген заманда, 50 йыл да битип, бир къазаватгъа баргъан заманда тайып, бир якъгъа тайып, ана бир къабурну уьстюне барып йылай болгъан яхшы кюйде. Асгьабалар къарап, Умар асгьаба да йылады мунда, дагъы да къарап, пайхаммарны йылайгъанын гёрюп йылай. Неге йылайгъанын билмей, кимни къабуру билмей. Йылайгъанын гёрюп, олар да йылагъан. Ювукъ адам йыласа нечик бола? Оьзю де йылап къоя автоматически. Олар да йылагъан. Сонг айтгъан: «Я Расулаллагь, не иш бар?» Парахат болгъан сонг айтгъан: «Неге йылайсан мунчагъа?» — деген. «Бу мени анамны къабуру», — деген. Къара, анасына йылай пайхаммар алайгьиссалату вассалам. А сен ону жагьаннамгъа гире деп сёйлейсен. Шо бен, шо пайхаммар, Аллагьу Таала билдиргендир, ону магъа бу айта чы. Мен эсимде бар, шу ерде, шу ерде деп. Иттилик болгъан оларда. Гьар яшы буса да айтды шону, бек иттилик болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан асгьабалагъа: «Аллагьымдан изну тиледим, анамдан геч деп тилеме», — деген. «Аллагь магъа геч деп тилеме изну бермеди», — деген. «Аллагьымдан изну тиледим, анама зияратгъа барма», — деген. «Аллагь магъа ихтияр берди», — деген. «Зияратгъа барма ихтияр берди», — деген. Геч деп тилемеге ихтияр бермеди деген зат, о англамай чы, о жагьаннамда деген зат. Аллагьу Таала оьзю сен тилемесенг де гечемен деген зат болуп бола. Сагъа ону англатмагъан чы, къайда экенин. Мисали, эдепсиз адам, уятсыз, бар чы, намуссуз адам гирсе тюгюл шо вопросгъа. Юрегинде аздан иманы бар адам белсенмежек шо жагьаннамда, о жагьаннамда. Абу Талип буса оьмюрю бою пайхаммарны защищать этип, даим янын тутуп тургъан. Ачыкъдан бусурман болмагъан деп шуну айтып болабыз. Ачыкъдан бусурман болмагъан. Юрегинде болгъанмы? Аллагьу аълам, Аллагь яхшы биле. Юрекде затны бирев де билмей чи. Азмы олай адам бар? Бир жугьут, эшитген бусагъыз хабарын, Рамазан айда уланына ургъан болгъан деп айта. Бусурманлар ораза тутгъан, сен неге ашайсан деп. Оьлгюнче алдын Аллагьу Таала огъар насип этген дей, шо этген Рамазан айгъа гьюрмат саялы шагьада ала. Ёкъ, жаназагъа баргъан вакътиде капир табиъ болгъан заман, Умар асгьабаны заманында. О капир буса да бусурманлагъа кёмек этип болгъан. Бола чы, къаршы чыкъмай, зат этмей. Айтды деген, шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманы. Шулай, ёкъ, жаназагъа да не къылабыз, бусурман кюню чы. Айтгъан, о магъа Аллагь билдирди, деген заманда шагьадат. Гёрдюм, муна как раз бу айтагъан хабар. Эфиопияда Нажаши. Да, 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 да. Бусурманлар тамаша болуп, гьа? Агьа. Дюр. Шолай, алгьамдулиллагь, бугюн де шу англашылды бизге бир къайда. Барын да биз англатып да болмажакъбыз. Озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пример любой адамгъа. Валлагь, атам оьлген, атам етим къалдым дей буса, Пайхаммарны атасы етим. Атасын гёрмеген. Анам оьлген дей буса, анасы десенг, Аллагьны ёлунда анасы оьлюп, анасыз къалгъан. Не оьзюню эркъардашы ёкъ, не къызардашы ёкъ. Авлетлери десенг, бары да алдында оьлген. Бир къызы тюгюл эсе Фатимат. Мисали, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьлгю деп айта. Лап да бек къыйын гёргенлер ким бар деген заманда, пайхаммарлар деген. Лап да къыйын бек гёргенлер пайхаммарлар алайгьиссалату вассалам. Ва кёп сюегенлени кёп сынай. Сонг шолагъа ошагъанланы сынай деп айта. رب العالمين. Бармы дагъы айтма хабарларыгъыз, къошмагъа? Гелеген дарс, иншааллагь, охужакъбыз عمله صلى الله عليه وسلم في الرعي. Маллар сакълап, нечик гиччи вакътиден берли эркелемеген бар чы, яш болуп азына торайгъанлы, маллар сакълап. Онда турагъанда къозлар сакълай эди, азына уллу болгъанда, 12 йыл болгъанда, гьакъгъа маллар сакълай болгъан бирев бар. Аз-маз акъчалагъа дей, маллар сакълай болгъан. 12 йыл болгъан. Неге сакълай болгъан? Агъасына айтды чы, кёп яшлары болгъан деп, шо вакътиде, гиччи вакътисинде намуслу болгъан эди деп айта, шо атасына кёмек этейим деп, агъасына. Оьзюнден болагъан зат аз буса да этейим деп, олай кёмек эте болгъан. Онда да бар гьар тюрлю дарслар, иншааллагь. Сонг 12 йыл битген заманда дагъы да болгъан аламатлар. Ёлда булутлар, сапаргъа чыгъып Шам якъгъа агъасы булан. Бары да гьар затдан бир терен маъналар бар. Бошуна тюгюл дагъы бир зат да ойлашса, гёресен, гьали етим къалмакълыгъыны маъналары болду. Баракатны инкар этеген адамгъа арив далиллер де гёрдюк мунда, гёрдюнг чю. Ёкъ ерден Аллагьу Таала бир зат да болмаса да, гьали онда айтды чы, ёлда тюе эшеги чабагъан болуп къалды. Огъар башгъа ичирген зат ёкъ эди. Витаминлер бермеген эди. Гьа? Нечик болуп къалды? Аллагь сюйсе, бар зат бола. Тюесине онда сют гелди, тюгюлмю? Я, ана, онда англайбыз, о ерине баргъанда, палаткаларына баргъанда, онда яшиллик болуп, зат болду, янгур явду, гелди деп боласа. Бу ерде неге, къайдан гелди сют? О саялы умутсузма ярамай. Бир заманда да бусурман адам безвыходный положение не бывает дей, бусурман адамгъа тем более не бывает. Аллагьгъа инанагъан адамгъа. Гьа. Гёресен. Бир де умут этмеген ерде де Аллагьу Таала болдуруп бола. Бу ерни тутма Керимден чыкъгъан. Шуну Жалал деп бар эди. Бу Жалал оьзю бу ишни тапды деп айта о Жалал. Бу иши, бу ерни иши. Бу къатын бар эди, о бек рази де болду деди, шу межит тутгъан заманда шу. Таргъула къатын шей. Таргъуланы, Таргъу тюгюл, Кахулай. Кахулай, агьа. Кахулайны. Шулай айта о, мен къаршы болдум, Мугьаммат Мухтар бу ачгъан заманда, о Кахулайланы ери о деди. Кахулай межит деп айтса да ярай шогъар деди. Машаллагь. Гьали бугюнден сонг деди, ону мен къаршы болдум онда. Мунда барайыкъ деди. Шу межит толмай, ондан бизде ихтияр ёкъ жума къылмагъа деп гелди Мугьаммат Мухтар мунда. Гелди, мен гёрмедим бар, о гелди. Бу топуракъ, шу Кахулайны мен топурагъы бу. Сонг бу толгъанда, гьали ярай бизге деп, бу толгъан сонг барып, онда зат. Так что, къумукъ магъа айтды, бу къумукъ. Ярай гелмеге. Шу болгъан, мен шагьатман шугъар. Атыгъыз кимди сизин? Агьмат. Агьмат агъа. Муна ювукъда турамысыз? Турамыз. Мен муна яшлар булан къайда межитде охуйыкъ деп ойлаша эдик. Мунда охуйыкъ, шунда охуйыкъ, дарсгъа биз гелебиз муна. Бу алим адам дарсы бар чы, уллу алим гиши бар чы. Ону дарсына гелген сонг, я, шунда охуйыкъ деп зат этген эдик. Я, бирлери, я, тавланы межити чи дей. Я, межит Аллагьныки, не башгъадыр, муна биз айырмайбыз биревню де. О шу Мугьаммат Мухтарны сёзю шу, шу Кахулай межит деп айтса да ярай шогъар деп, шулай болгъан эди шулай. Шу Кахулай, шу Жалал айтды, шу къатынгъа бир опуракъ, бир материал алып, къатынны да алып барайым деп, шу да сёз болгъан эди ону. Мен кагъыз къой деп де айтгъан эдим о Жалалгъа. Ну, бар халкъ да биле, бу бир къумукъланы ерлери болгъанны биле чи бар халкъ. Жагьиллер, уллулар айтмаса, къайдан билсин? Интернетден биле, агъа. Телефонгъа басса, чыгъара. Билгенден амал ёкъ. О межит къайда буса да, о бусурманланы Аллагьны, бары да бусурманлар бир, алгьамдулиллагь. Ким буса да, онда бусурманланы бола. О сора Олар, булар тавлар кёп мунда. Бу дос болуп, яхшы болуп. Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Яхшымысыз? Гьали гел. Ойлашып къарайыкъ. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.